Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, la hawla wa la quwata illa billah, amma ba'd. Qala al-musannifu wa syarihu rahimahumullahu ta'ala, nafana Allah bihima wa bi'ulumihima fid daraini, amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma ahsana qawla man qala. Wa ma utai perkara iku ahsana bagusake apa ma qawla man ing ucapane wong. Qala kang ngendika sapa man, fatashabbahu ilam takunu mislahum ina tashbiha birijali falahu. Fatashabbahu mongko padha nyerupanono sapa sira kabeh ilam takunu lamun ora ana sapa sira kabeh iku mislahum sepadane kaum ina tashbiha krana sak temene nyerupani birijali kelan pira-pira wong kang agung iku falahun kebahagiaan atau keberuntungan. Ini dalam satu riwayat ilam takunu mislahum fatasyabahu ina tasbiha bil kiromi falahu. Jadi sama artinya, kita diperintahkan untuk menyerupai suatu kaum yang baik-baik. Meskipun kita tidak seperti itu. Jadi menyerupai orang yang baik itu suatu keberuntungan. Begitu juga sebaliknya, menyerupai orang yang fasik itu suatu aib atau keburukan. Misal contoh, kita diperintahkan untuk menyerupai para ulama. Meskipun kita bukan orang yang alim, tapi penyerupaan kita pada ulama seperti dalam berpakaian atau tingkah laku, adab, sopan santun, dan sebagainya itu suatu keberuntungan, kebahagiaan. Begitu juga sebaliknya, ketika kita menyerupai suatu orang yang fasik, kita akan digolongkan sebagaimana orang fasik tersebut. Sebagai contoh, asal hukum menyemir rambut memakai warna kuning atau merah memang ada anjuran, tetapi karena zaman sekarang yang bersemir rambut itu orang fasik, maka Imam Nawawi sendiri memakruhkan pada zaman sekarang bersemir memakai warna merah atau kuning, karena kebanyakan orang yang semir pakai warna merah atau kuning itu orang-orang fasik. Semoga kita bisa mengikuti atau menyerupai orang-orang yang baik, orang-orang yang agung dalam ilmu, dalam adab. Wasama itu hulan ngarani sapa ingsun ing syarah Kifayatul Atqiyai wa Minhajul Asfiyai ing jeneng Kifayatul Atqiya wa Minhajul Asfiya ala hidayatil atqiyai ila tariqil auliya. Wa lam lan ngerti sira ayu hal waqifuhi eling-eling wong kang jumeneng ala dalika ing atase mengkono-mengkono syarah. Anahu ing satemene tingkah iku laisa ora ana iku kedue ingsun fihi ing dalam syarah apa ilal jama'u kejaba ngumpulake wa naqlulan nukil utawa mindah min kalamil ulama saking kalami para ulama ar-rasikhina kang bodho tumacep ing dalam jero ati wasulaha ilan pira-pira wong kang sholih al-arifina kang bodho makrifat billah. Wa haitsu qultu lan sekira ngucap sapa ingsun qala ing lafal qala fi syarhi ing dalam syarah famurati mongko utawi kang dikarepake ingsun bihi kelawan qaul qala iku syarhub nin nazimi syara Ibnu Nazim al-Musamma kang dijenengi bimas lakil atqiyai wa manhajil asfiyai kelawan jeneng maslakul atqiya wa manhajul asfiya. Falamarjuwu mongko utai kang diharap-arep miman saking wong itolang kang mutolak auto ningali sapa man ala syai'in ing atas wiji-wiji minal khalali saking kesalahan diharapake iku ayuslihahu yen to bagusake utawa benerake sapa man ing syai' ba'da ta'amuli ing dalam sause ngangen-angen wa yusamiha lan ngapura sapa man fima ing dalem barang yadharu kang partela apa ma minazilali saking keluputan atau kesalahan ketelanjuri tulisan atau lisan. Ini dalam kitab lain
Sebagaimana dalam kitab Isnatul Rafiq, ketika kita akan mengkritik sesuatu itu harus ta'amul, harus dipikirkan terlebih dahulu, karena orang yang mengkritik tanpa dipikir terlebih dahulu, tanpa ada dasarnya, itu menunjukkan kebodohannya, kalau tidak dia karena hasud. Jadi ketika kita mau mengkritik seseorang harus tahu dulu, harus dipikir, harus diangan-angan, jangan sampai tergesa-gesa, karena kalau tergesa-gesa itu menunjukkan tingkat kebodohannya, atau kalau tidak karena ada sifat hasud dalam hatinya. Fa innahu mongko sak temene tingkah iku kola sithik apa ayah kluwa yen to sepi apa mu'allaf utawa karangan perkara kang disusun an hafwatin saking kesalahan wa musannafun lan kang dianggit tegese kitab anasrotin saking kesalahan khususon kelan khusus fi hadza zaman ing dalam ikhlas zaman maka kasratil humumi sartane akeh kesedihan wal ahzani lan kesusahan. Untuk perbedaan ham dan hazan, itu ham itu sedih atau susah atau gelisah pada hal-hal yang belum terjadi, seperti besok kita kedatangan orang yang mau nagih hutang padahal kita belum punya, sudah sedih terlebih dahulu, itu namanya ham. Kalau hazan itu sedih sesuatu yang sudah terjadi, seperti kehilangan uang, kehilangan barang, kita sedih, itu namanya hazan. Ham dan hazan ini sebisa mungkin jangan sampai ada pada hati kita. Nabi sudah mencontohkan setiap habis sholat, setelah salam kedua sambil mengusap wajah sampai dagu, berdoa asyhadu alla ilaha illallah rahmanur rahim Allahumma adzib anil hamma wal hazan. Ya Allah, semoga engkau hilangkan ham dan hazan atau kesusahan, kesedihan pada diri kita. Itu contoh atau doa sehabis sholat. Jadi setelah salam kedua, ketika kita mengusap wajah sampai dagu, itu kita berdoa asyhadu alla ilaha illa huwar rahmanur rahim Allahumma adzhib anil hamma wal hazan sampai jenggot atau dagu. Bismillahirrahmanirrahim. Walillahi darul qail. Walillahi lan ikuti Allah darul qaili utai kebagusane wong kang ucap. Itu ungkapan orang Arab, walillahi darul qail. Bukan wallahu tapi walillahi darul qail. Faftah lahu babak tidari'in fasad maknan wa awil mauhiman idha warad. Faftah mongkom buka osiro lahu ketui perkoro babak tidarin ing lawang pengapuro. Infasa dalam merusak opo maknan makna wa awil lanak wilono sopo siro mauhiman ing panggonan kang nyalahke cipto idha waroda naliko tumeko opo mauhim. Kalau kita menemui sesuatu dalam syarah ada yang salah makna, maka bukalah pintu maaf. Atau sesuatu tersebut menimbulkan salah paham, maka ditakwili supaya ditakwili sehingga jangan sampai menimbulkan kesalahpahaman. Ini sesuai yang dijelaskan dalam kitab Risalatul Mu'awanah. Sebagai seorang mukmin wajib untuk husnudzon kepada semua orang Islam di dunia. Carilah alasan supaya kita bisa berhusnudzon. Bahkan ketika kita melihat orang yang mabuk atau mencuri, padahal jelas di depan mata kita, kita pun diperintahkan untuk berhusnudzon dengan cara
Siapa tahu itu adalah kemaksiatan yang terakhir kali, setelah itu dia bertaubat. Itu caranya ketika kita melatih husnudzon kepada orang yang jelas-jelas melakukan kemaksiatan di depan mata kita. Siapa tahu itu adalah hal atau kemaksiatan yang terakhir kali, setelah itu dia bertaubat. Wa as'alu lan nyuwun sapa ingsun Allah ya Allah azim kang agung. Wa tawassalu lan tawasul sapa ingsun binabihi kelan nabine Allah al karimi kang mulya. Ayu wafiqoni ing yen to metokake sapa Allah ing ingsun. Wa hababilan pira-pira kekasih ingsun lima rondatihi maring perkara kang diridhoni Allah. Wa yusabbila lan yen to mencurahkan sapa Allah alaya ing atas ingsun wa alaihim la ing atas ahbabi. Daila karomati ing pucuke utawa ujunge pira-pira kemulyaane Allah. Wayang fala yen to paring manfaat sapa Allah bihi kelawan syarah kama nafang kaya oleh paring manfaat sapa Allah bi aslihi kelawan asali syarah wa ja'alahu lan yen to dadekake sapa Allah ing syarah kholison ing hale murni liwaji krana zati Allah liwajil karimi krana zati Allah kang mulya wa mujiban lan kang netepake lil fauzi maring berkoleh ladaihi ing dalem ngersane Allah bijannatin naimi kelan suwarga naim wahalan eling-eling ana utai ingsun iku asyrau tumandang sapa ingsun fil maqsudi ing dalem perkara kang disejo mustamidan hale jaluk pitulung min hadaratil maliki saking ngersane raja al ma'budi kang dikemaulani aku lu ngucap sapa ingsun qala ngendika sapa nadim nadim rahimahu muga paring rahmat ing nadim sapa Allah taala wa nafa'ana lan manfaati muga manfaati sapa Allah ing kita bihi kelawan syarah amin mugi nyembadani sapa Allah ing penyuwun kita.